Mselxir a Leqbayel. Ṛebbi ihḍer zik s lenbiya i lejdud-nneɣ, ihḍer-aɣ diɣen deg wussan-agi ineggura. Amek? Ittmeslay Ṛebbi s nnuba-agi i kun-yessefhamen ayen inefɛen i lxir-nwen. Ittmeslay Ṛebbi. Ḥessiset! Wid iḥessisen si lebda i nnubat-agi s taqbaylit i d-ikkan deg Trans World Radio, imken tebdam ad testeqsim way gar-awen, d acu d lmeɛna n uzraɛ imeslayen-agi-nsen? Acu ɣef hedren dima ɣef wawal Ṛebbi? Dagi deg Fransa, d waṭas tmura nniḍen tura, ilemẓiyen ugin ad amnen s Ṛebbi, qqaren, lukan ad nẓer Ṛebbi s wallen-nneɣ, ad namen yis. Ṛebbi-nsen yettwaf deg lǧib-nsen, iṣurdiyen d rrbeḥ n ddunit. D ayen kan i bɣan. Ma d kunwi s Leqbayel tumnem s Ṛebbi, am akken ay nettamen nekkni i kun-ihedṛen. Deg nnubat, lexbar n lxir, ṣṣut n lḥuriya, mizan n lḥeqq, ittmeslay-awen Ṛebbi s wawal-is, alaxaṭer deg nnubat-agi neqqar seg wawal Ṛebbi ayen inefɛen i leslak mkul win iqeblen imeslayen-nni i ten-itebɛen. Imken llan wid iqqaren iḍ-agi, awal Ṛebbi illa kan i yemɣaren iqerben ɣer lmut. Ma d nekkni, meẓẓiyeɣ, mazal zdat-neɣ wussan icebḥen. Nebɣa ad nefhem ddunit-agi deg-s i nella. Nebɣa ad nefhem leɛwayed n tmura nniḍen. Nebɣa zzhu d lmuziga, mačči dima awal Ṛebbi. Acu ɣef tettɛeddayem kan awal Ṛebbi? A leḥbab, acu tettqellibem deg zzhu d lmuziga? Acu tettqellibem imi tebɣam ad tḥefḍem leɛwayed n wiyaḍ? Acu tettqellibem di tmusni tajdiṭ? Ɛni ur tettqellibem ara lefṛaḥ d lehna? Ayen ara yesseṛwun ulawen-nwen? Tameddit-agi, ɛni ila win yettqelliben lɛafya d lehna? Ṛebbi iǧaweb-d wawal-is, iqqar, nniɣ-awen imeslayen-agi iwakken ad tesɛum lɛafya deg-i. Ad tesɛum ḍiq deg ddunit, lameɛna ẓewret, nekkini ɣelbeɣ ddunit. Tameddit-agi, llan ilemẓiyen iḥessisen yettqelliben lḥuriya. Ṛebbi deg Inǧil iqqar-awen, kunwi, ma tettdumum deg wawal-iw, ad tilim d ṭṭulba-w, ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Ɛni yella win yufan tidet deg ddunit? A leḥbab, ḥaca n wawal Ṛebbi ara tafem tidet, alaxaṭer ḥaca deg Ṛebbi ay tella tidet, ur yessin ara lekdeb. Kunwi ḥessisen iḍ-agi, tettqellibem lefṛaḥ ɛni? Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, nniɣ-awen leḥwayeǧ-agi merra, iwakken ara tesɛum lefṛaḥ deg-wen, lefṛaḥ ay ttakeɣ nekkini, alaxaṭer d lefṛaḥ-agi i ttdumun. Zzhu n ddunit d lefṛaḥ yessexṣren kan lɛaḍam d terwiḥt n bunadem. Lefṛaḥ i yettak Ṛebbi yeṣfa, ulac deg-s lɛib. D win itebɛen awal Ṛebbi s lekmal i yesɛan lefṛaḥ-agi ikemlen. Ila win iḥessisen yettagaden lmut? Waqila ulac yiwen deg ddunit ur nettagad ara lmut, ḥaca ma d Ṛebbi iman-is i s-ikksen lxuf-nni. A leḥbab, d awal Ṛebbi i tekksen lxuf-nni i win ittqelliben imeslayen-is. Deg Inǧil neqqar, lɛalamat-agi ttwaketbent iwakken ara tamnem belli Ɛisa d Lmasiḥ, d Mmi-s Ṛebbi. Mi tumnem, ad tesɛum tudert s yisem-is. Tudert n dayem d tikci Ṛebbi i win yumnen Ɛisa d Lmasiḥ, d Mmi-s Ṛebbi, neɣ d ṣṣifa Ṛebbi i d-yusan ɣer ddunit, ad ifdu at ddunit seg ddnubat-sen. Imken ur tesɛum ara lefṛaḥ d lɛafya deg wulawen-nwen, alaxaṭer ur tuminem ara annect-agi. Imken ur tesɛum ara lḥuriya seg iman-nwen, seg ccehwat i ken-icekklen, alaxaṭer tugim Sidna Ɛisa. Imken tettagadem lmut, alaxaṭer ur as-tessutrem ara ad ken-d-ikkes ddnubat-nwen. Tugadem lmut, alaxaṭer ulawen-nwen mazal ččuren s ddnub, tettagadem ad tbeddem zdat Ṛebbi. Acḥal yid-wen iḥessisen mkul ddurt i nnubat-agi s taqbaylit, tferḥem imi teslam tameslayt-nwen deg ɛla berra. Lameɛna ur teɛqilem ara belli ayen teslem d ṣṣut sɣur Ṛebbi i ken-ixebbren ɣef lxuf ilan zdat-wen, ma ur tqeblem ara leslak s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣer ddunit, ad ifdu at ddunit. Lɛalamat-agi ttwaketbent iwakken ara tesɛum tudert n dayem di laxert s yisem-is. Acu ɣef ara icewwel iman-is bunadem ɣef wawal Ṛebbi? Alaxaṭer deg-s i ttwafen leslak, lɛafya, lefṛaḥ, lḥuriya d tudert. Qqaren Leqbayel, akken ara s-truḥeḍ i Ṛebbi, ad ak-iṛuḥ. Steqsit iman-nwen tikkelt nniḍen a leḥbab, acu ɣef bunadem ad icewwel iman-is ɣef wawal Ṛebbi? D Ṛebbi ara ken-iǧawben s yiman-is, yettwakteb, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Isteqsa yiwen, ɛni d ṣṣeḥ ihi ddunit-agi ad tfak? Ma d ṣṣeḥ, amek ara yeḍru wannect-agi? D ṣṣeḥ, ddunit ad tefsi, d awal Ṛebbi i aɣ-ixebbren ɣef wannect-agi. Ma ur tuminem ara s Ṛebbi, ṭṭilet kan ɣer wayen i ken-d-izzin deg ddunit, akken kulci ixṣer. Imir neddmet awal Ṛebbi, ɣret deg Inǧil ayen yettwaketben deg-s ɣef lḥala ara yilin wussan ineggura. Ad tɛeqlem belli nella tura deg wussan ineggura, uqbel ara tfak ddunit. Mi ara tfak, kunwi iḥessisen, anida ara tafem iman-nwen? Ittwakteb lǧens ad ikker ɣer lǧens, ddula ɣer ddula. Ad ilin deg imukan imxalfen laẓ d zelzlat lqaɛa. Ayagi ad yili kan d lebda. Ɣef medden, deg wussan ineggura, uqbel ara tfak ddunit, ittwakteb, lxuf Ṛebbi ur ittili wara zdat wallen-nsen. Amehbul iqqar deg wul-is ulac Ṛebbi. Deg wussan ineggura ad ilin imkelxen s ukellex-nsen ara yinin, anida lweɛd n tisin-is, yeɛni tisin n Sidna Ɛisa, ala xaṭer seg wasmi mmuten lejdud, kulci iteddu-d am di lebda. A leḥbab, ɛni mačči akka i yella lḥal tura? Ṛebbi ixebber-aɣ n wawal-is diɣen ɣef wussan ineggura, yenna-d, ad ilin lwaqat iweɛṛen. Medden ad ḥemmlen iman-nsen, ad ḥemmlen idrimen, ad ilin d imzuxxiyen, d imnafqiyen, d imejlaf, d imnufaq ɣef lwaldin-nsen, d imejhal, mebla lḥanna, d ixeddɛen, ur ḥekmen ara ɣef iman-nsen, d iɛdawen medden lxir, ttcuffun s zzux, ḥemmlen zzhu wala Ṛebbi. A leḥbab, aql-aɣ deg wussan ineggura. Ɛni mačči d Ṛebbi i aɣ-ixebbren ɣef leḥwayeǧ-agi merra, iwakken ara nuɣal ɣur-s s nndama, ad neqbel leslak i aɣ-ihegga, imi ur yebɣi ara ad issenger ula d yiwen, lameɛna yebɣa ad naweḍ akk ɣer tuba. Ɛni mazal teqqarem acu ɣef i aɣ-tettɛawadem dima awal Ṛebbi? Acu ɣef ur aɣ-ttɛeddayen ara kra n lmuziga, politik, kra lexbar ɣef leɛwayed n tmura nniḍen? Leḥwayeǧ-agi ɛni ad qqimen ass aneggaru a leḥbab? Igenni d lqaɛa ad fennun. Lameɛna awal Ṛebbi d win yettaṭṭafen deg-s ara yeqqimen i dayem. Acu d-nniɣ seg lina? Nniɣ-awen, igenni d lqaɛa ad fennun, lameɛna d awal Ṛebbi d wid yettaṭṭafen deg-s ara yilin i dayem. Ɛni ila win ibɣan ad yidir i dayem? Win iddren asmi ara yeḥkem Ṛebbi ɣef ddunit, yeɛni ass aneggaru, ma ur yelli ara d lmumen n Sidna Ɛisa, ad iqelleb kan lmut, ala xaṭer yettwakteb deg wass-nni, ad inin ɣlit fell-aɣ ay idurar, ɣummet-aɣ, ala xaṭer iṭij ad iṭulem, aggur ur d-ittak ara maḍi tafat-is, itran ad ɣlin seg igenni, tizemmar igenwen ad tthuzzunt, imiren irkul leɛrac n ddunit ad mejden, ad walin mmi-s n bunadem ittas-d ɣef usigna n yigenni s tazmert lɛaḍima tameqqrant. Anwa d mmi-s n bunadem-agi? D Sidna Ɛisa ilan d ṣṣifa Ṛebbi i d-yusan ɣer ddunit ad iddem ṣṣifa n urgaz, win issanzen iman-is, irran iman-is d amedwaɛ armi d lmut, iwakken ara isellek bunadem. Wid iqqaren awal Ṛebbi, ssnen imi ttwarfeɛ Sidna Ɛisa ɣer igenni, yenna-yasen i wid i t-itebɛen, aql-iyi ad ruḥeɣ ad awen-heggiɣ amkan, dɣa ad d-uɣaleɣ ad ken-awiɣ ɣur-i. Mi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa ass-nni aneggaru, ad d-ḥyun lmegtin i yumnen yis, ubeɛd wid iddren i yumnen yis, wid i t-iqeblen am umeslak-nsen, ad ttwarfden akk s tdukli yid-s ɣer igenni, ad ilin dayem yid-s. I wid yugin ad amnen, d nutni ara iɛeggḍen i yidurar ad ɣlin fell-asen, ad ten-ɣummen, iwakken ara ten-ffren ɣef wurrif n Ṛebbi ara yeɣlin fell-asen. Acuɣef ara icewwel iman-is bunadem ɣef wawal n Ṛebbi? Ɛni ur d-iban ara, leḥbab? Ass-agi Ṛebbi issers zdat-wen tudert d lmut. Ifka-yawen lweqt mazal ad tendmem, ad textirem tudert n dayem deg Ɛisa Lmasiḥ. Ma tumnem immut ad ken-ifdu, ad tesɛum tudert-agi, ad tilim yid-s i dayem di laxert, ad tmenɛem seg wurrif n Ṛebbi ara d-yasen ɣef ddunit. Ass-nni ur ibɛid ara. Lameɛna, ma tesɣerm ulawen-nwen, tugim ad tqeblem leslak-nni, acu i yellan zdat-wen? Ḥaca d lmut n dayem, d lɛatab ameqqran. D awal Ṛebbi i aɣ-ixebbren anwa ara iruḥen ɣer umkan-agi lɛatab. Ittwakteb: wid ittaggaden, wid ur nettamen ara, imekruhen, iqettalen, zaniyat, iseḥḥaren, lkuffar, d ikeddaben. Amur-nsen ad yili deg lebḥer iceɛlen s times d ukebri. Ayagi d lmut tis snat. Acuɣef ara icewwel iman-is bunadem ɣef wawal Ṛebbi? Acuɣef nukni nettɛawad kul ddurt ayen ittwaketben n wawal Ṛebbi? Mačči kan alaxaṭer nebɣa ad tafem deg-s lefṛaḥ, lɛafya, lḥurya seg iman-nwen, d ccehwat i ken-icekklen. Lameɛna imi nessen d awal Ṛebbi kan ara idumen i dayem. D wid kan itteklen fell-as ara yettuselken seg urrif n Ṛebbi ass aneggaru. D Ṛebbi kan i yessnen melmi ara yesseɣli urrif-is ɣef wid ur numin ara, wid yuggaden ukellex n wiyaḍ ma umnen s Sidna Ɛisa. Netta i d awal Ṛebbi i d-yusan ɣer ddunit ad iqleb, ad isellek wid idɛan. Ṛebbi ixebber-aɣ n wawal-is ass n lḥisab iqreb. Teslam ayagi s wayen ilan deg ddunit. Ass-agi, ma teslam i ṣṣut-is, ur tesɣaret ara ulawen-nwen. Imken iḍ-agi ad tbeddem zdat Ṛebbi, ad yeḥkem fell-awen. Akken i s-truḥeḍ i Ṛebbi, ad ak-iruḥ. Nnuba-agi tettili mkul ssebt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 12 ɣer 4 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 1 ɣer 4 deg yiḍ i Fransa. Nnuba Lexbar n Lxir tettili mkul tlata s taqbaylit diɣen, ɣef 9 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ i Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg lpost-nwen deg Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ deg ubrid n Ṛebbi, ketbet-aɣ i wakken ara ken-nceggeɛ kra n tektabin, ama s teqbaylit, ama s taɛrabt, ama s tefransist. Tella diɣen leqraya s taɛrabt, lakk s tefransist, lameɛna mačči s teqbaylit. Ketbet i Radio Défi, DEFI, boîte postale 102 RP, 38003, Grenoble, Cedex, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit, Radio Défi, tabwat n tibratin 102 RP, 38003, Grenoble, Cedex, Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi, mkul yiwen ad ken-ifeǧǧeǧ s tafat-is.